Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 8 hari bulan 12 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ngau raban pengereja pengawa perintah negeri udah datai di London kena hari 4 alai berjalai ke pengawa perintah ba pengelama 2 hari ke United Kingdom. Ia ti disempulang sampai Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan ngau Sekretari Perintah Menua Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki datai di The Park Tower Knightsbridge Hotel urung pukul 8.30 minit malam jam menua tu. Premier Sarawak ngau raban ia disempulang sampai Menteri Kuasa ngau Pemeruan Rampa Menua Datuk Dr. Hazland Abang Hipni, sampai Menteri Dagang Antarabangsa ngau Meranak Kepukuk Datuk Malcolm Mussen Lamoh ngau bala pemesai perintah kebukai. Premier dipelabak ke nyadi Ketua Delegasi Perintah Negeri ba program Mintrade Connects London di Hyatt Regency The Churchill kena hari 5 pukul 10 pagi jam menua tu. Program ti diatur Upis Menteri Dagang Antarabangsa ngau Industri, Terminal Perindustrian ngau Pemansang Orang Dagangnya ianya kena negap ke kaul antara raban orang dagang ari Sarawak ngau kaban kunsi serta raban orang ti berjalai ke pengawa meranak ke pukuk ari serata dunia. Ngalih ke lemai, Premier Sarawak dipelabak ke ngulu aum ngau raban British Petroleum serta ditangkan ke ngau aum begulai ngau Hambro Perks. British Petroleum ianya sebengkah kompeni minyak ngogis multinational British ke bepalan ba London, lalu Hambro Perks ianya sebuah kompeni ti ngemeran ke pengawa dagang berpelasar ke teknologi ke alai pengawa dagang kompeni itu bepalan di United Kingdom. Kena hari 6, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari disadang dekat bertemu dengan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom serta pemesai kebukai ari Upis Pemansang Dagang Luar Malaysia Matrade ngau Upis Pemansang Perindustrian Malaysia. Semua orang patut bergempung kena mutar ke kes bertubuh bisik ternyadi ba nembiak ke bedau cukup umur ke alai isu tu amat ngirau ke hati. Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti Datuk Seri Nancy Shukri madah ke Sarawak ianya menua ti kedua tinggi ngerikod ke kes bertubuh bisik ti mungkur raban nembiak ke berumur 13 nyentuk ke 18 tahun ke alai 9.1% ianya kes ke bekaul ngau penyalah seksual. Berbangunnya menua Kelantan ngerikut ke kes ke pemadu tinggi ianya 9.5% ngau Pulau Pinang ketiga tinggi ianya 8.9%. Ia mana ke kes bertubuh bisik ternyadi ba nembiak ke bedau cukup umur ba Sarawak amat ngirau kati nya alai ia dekat berjalai ke tangkup pengawak ia ba menua diri alai berkongsi ke semua cara ba upis menteri ia kena mutar ke isu tu. Atur patut dipejalai ke ngau saup ari semua orang, ku ia madah ngagai pengarang berita udah ti berjadi ke program advokasi pendidikan reproduktif terutama kepada golongan berkeperluan khas dari perspektif agama di Sibu kemari. Ia madah ke kes bertubuh bisik ternyadi ba nembiak ke bedau cukup umur tu majak nambah berduduk ari perkara ke endak manah ti dikerembai ke ba internet. Tu sebagi ari penguji ke ditapi perintah raban bangsa ngau apa indai ti ukai semina dilempai ke ngagai sikuk-sikuk orang dan mengat semua orang patut besau mutar ke kesnya. Upis Menteri Pemansang Orang Induk Ruang Bilik Ngau Komuniti KPWKM ngena Upis Perayat Ngau Pemansang Ruang Bilik Menua LPPKN dekat ngerembai ke modul pengerai reproduktif ngau rama pekerti nengah agensi agama renggat menua Sarawak. Datuk Seri Nancy megak madah ke tu ianya sebagi ari atur kena mutar ke isu rama ngau kes bertubuh bisik ternyadi ba nembiak ke bedau cukup umur. Ku ia madah upis yang megak ngelalu ke raban orang ari pengarap bukai ke lebih lagi di Sarawak ngau Sabah tengebuan mayuh bangsa serta jalai pengarap tebal lagi ba kedua-dua bengkah menuanya agi kurang berjalai ke program ke baka tu. Sarawak bersedia mantu perintah besar ngangkat ke perkara pelajar. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah belalau ke skor program Mansik Perkara Pelajar Antarabangsa PISA Ungkup Pelajar Malaysia bedau lama tu tadi ngayan ke pukul rata tinggi rau kati. Sarawak seruran bersedia mantu perintah besar ngangkat ke perkara pelajar bakat ti dipejalai ke ngelama tu. Ku ia penyampau ungkus berbilion ringgit udah diagih ke kena ngangkat ke pemana infrastruktur program ngau pengawang ngemansang ke perkara pelajar ba negeri tu. Kelimpah rinya Sarawak megak ngembuan Upis Menteri Pelajar ti berjalai ke tanggup pengawak sidak ngau meruan. Lebuh ti berjaku ba sebengkah penerang berita kemari ia madah ke semua atur ti dipejalai ke anda ulih dijapai antik nadai saup ari mayuh bengkaraban kena mutar ke isu prestasi pelajar ti majak nurun. Datuk Seri Roland megak madah ke pengawak ti ngemerat ke program Dwi Bahasa Sarawak ba mata pelajar sains ngau matematik ti ngena jaku Inggeris ianya sebagi ari inisiatif ti dipejalai ke perintah menua tu ke alai perkara tu berguna ke saup ari mayuh bengkaraban kena ngemujur ke programnya. Inisiatif ti ngemun ke peresa ungkup nembiak primary 6 ianya dikena ngukur prestasi sida sekali ke pengawa intervensi patut dipejalai ke tauka enda. Ia mega ngansak perintah besai terbuka nerima langgur ngau penyerta ari menua Sarawak dalam program pelajar, tebal lagi kedua-dua perintah tu ngembuan juluk ati ti sama. Berbangunnya ia mega minta apai indai seruran ngaul diri ba perkara pelajar anak sida serta meri kerjasama ngagai perintah. Ia meri jamin ke alai perintah menua Sarawak dekat majak bergempung ngau nyedia ke utai ti diguna kena ngangkat ke kualiti pelajar di menua tu. Perkemahan unit beruniform ti dipejalai ke barenggat sekolah primary meri peluang ngagai raban nembiak negap ke pengarap sidak ngau belajar ke pengelandik ke baru ti ukai semina ngemerat ke perkara belajar ba dalam bilik kelas saja. Kepala Pengajar Sekolah Kebangsaan Long J, Day B. Doming, madah ngagai RTM, tu enam perkara ti berguna serta patut dikembuan sidak kena nempak raban nembiak ti ngembuan jati diri ke mana setipak ngau juluk ati Opis Menteri Pelajar Malaysia ti dekat ngada ke anak ti manah ulah ngau nyulut ba perkara pelajar ABC. Ku ia nengah program ti dipejalai ke bala nembiak ulih ngemansang ke penau sidak ba program kebudayaan, pengelandik interpersonal, ketahanan fizikal, pengelandik ngidup ke diri tau ke survival, pengelandik psikomotor, kerjasama beraban serta landik mutar ke sebarang penanggul. Program ke bakal tu menggat dekat meri peluang ngagai raban biak berkelala, bersaup, berkongsi ke buah penemu kena negap kagi kokurikulum di sekolah, kelebih lagi ba pengawak ngurus ngau berjalai ke program unit beruniform. Perkemahan unit beruniform Renggat Subzon Silat 2023 di SK Long J, Ulu Baram diatur kena 5 nyentuk ke ngagai 7 hari bulan 12 tahun 2023 tu tadi. Kalai program tu dipasuk 44 ikut pelajar ngau 22 ikut pegawai, tinyingkau bala pengajar ngau raban kaki tangan pelaksana AKP hari 3 buah sekolah ianya SK Long J, SK Long Mekabar ngau SK Long Jekitan. Rakyat menua Sarawak patut ngangkat ke literasi digital ngambil ke enda tinggal ba pelajar berkena ke teknologi. Kaban Kaunsil Negeri Simunjan Auladris madah ke inisiatif ti dipejalai ke Upis DO Simunjan kena ngelati ke raban bangsa ti ngembuan penemu ngau pengelandik berkena teknologi digitalnya andang atur ti betul. Ku ia raban bangsa di Simunjan patut beambil ulih ba inisiatif ti dipejalai ke sekali ke sidak ke tau ke enggai ngambil ke sidak anda tinggal ba arus pemansang tebal lagi semua pengawak jam ke dia tu dipejalai ke ngau cara digital. Ia maksud kejakunya ba pengerami nutup program Community Digital Simunjan 2023 kemari. Ia mega madah program tu diatur kena ngelaku ke literasi ngau guna library ngagai mensia mayuh ke alai program tu ulih ngada ke raban orang ti landik berkena ke perengka IT. Ba pengerami kesama yang mega nyuak ke prais ngagai raban orang ti menang ba paket video Pandak Nyumai 2023 ti diatur ngau cara online. Sama bising ulu programnya ianya pemesai ba Upis DO Simunjan Seroji Ludin, penolong sekretari Upis DO Simunjan Ulrich Ripat Eric ngau Kepala Polis Pelilih Menua Simunjan DSP Wong T Kue. Pelilih menua Seratua antara menua ti tau bendar di Kemansang kena ngangkat ke penatai pemisi menuanya nengah sektor bertanam betupi ke alai menuanya ngembuan Kaban Gerempung Peladang ti Pemadu Mayuh di Kalaka. Kaban Kaunsil Negeri Kalaka Muhammad Duri madah ke Kalaka ngembuan 606,134 Kaban Gerempung Peladang ke alai 5,990 hari penyampaunya ianya Kaban Peladang ti aktif. Ngau pemayuh Kaban Gerempung Peladang ti aktif ba sektor bertanam betupi dekat ulih ngangkat ke penatai pemisi ba Pelilih Menua Seratua. Ia maksud kejakunya ba program Randau Pemansang Bertanam Betupi Pelilih Menua Seratua di Dewan Krian Seratua ti diatur kena hari 3 tu kemari. Ia mega madah ke pengawak ngitung baru tu dekat dipejalai ke kena ngerikut ke penyampau ke pemadu baru Kaban Gerempung Peladang TBC di Seratua. Program Randau Pemansang Bertanam Betupi ti diatur Upis Bertanam Betupi Pelilih Menua Seratua tu dipejalai ke ngau tuju ngerambai ke penerang ti pemadu baru dalam bidang bertanam betupi serta isu ti berkaul. Sama bisik meri lica ianya Upis Minyak Sawit Malaysia ti nerang ke pasal pengawak berkebun sawit, kelimpari polis Seratua ti meri lica pasal perkara pengelikun. Perintah setuju ngetan ke rega runcit maksimum mum minyak makai tulin dalam botol kena ngelempung ke belanja penghidup rakyat ngamutar ke isu rega barang ti majak niki. Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Kos Penghidup KPDN bas mengkap penerang berita madah ke rega minyak makai dalam botol nadai berubah ke alai atur tu dekat berengkat di pejalai ke saritu nyentuk ke dipadah baru ila. Rega minyak makai botol ke 1 kilogram mengkang ngau rega RM6.90, 2 kilogram berega RM13.30, 3 kilogram RM19.60, lalu 5 kilogram RM30.90. Opis Menteri yang megamadah ke sekeda atur ti proaktif udah dipejalai ke nengah inisiatif-inisiatif Perintah Madani. Antara aturnya ia yang ngetan ke rega runcit maksimum minyak makai tulen dalam butul dengan atur nyaga rega barang ngau anti pencatutan penentuan harga maksimum nombor 13 tahun 2023. Raban orang dagang ting letak ke rega minyak makai ngelui ari rega maksimum dekat diukum bab baru akta nyaga rega barang ngau anti pencatutan 2011. Anti ditemu salah siku-siku orangnya dekat diukum nyentuk ke RM100,000 tau ke dijil hendak ngelui ari 3 tahun tau ke kedua-dua hukumnya uliah dipejalai ke serta. Lalu kompeni ti ditemu ngelanggar atur dekat diukum nyentuk ke RM500. 17 ikut orang sudah dituduh bakot laban tiga penyalan curi kabel arus penyambung serta tiga itik lisen berjual barang lama ke udah dikinsil. Kepala Polis Pelilih Kuching SCP Ashman Bajah madah ke 36 ikut ari sidak tu ditan ke ketegal bisik kaul bat 21 itik kes jenayah ngau pengawak meresa udah dipejalai ke bat 28 itik premis meli barang lama bak kandang Mengeri Kuching. Sidak ke ditan tu berumur ari 19 tahun nyentuk ke 24 tahun ngau 24 ikut ari penyampau ti ditan kenya ditetap ke positif dadah. Dalam siasatan kita, sepanjang tahun ini, tiga kedai terlibat dan saya telah membatalkan lesen perniagaan mereka sebab mereka ni memberikan mudarat yang besar. Dia bayar. Bayar ini yang menyebabkan demand yang ada dan mereka inilah penjenayah ini akan jadi supplier kepada buyer itu. Jadi itu satu tindakan yang tegas dan saya memberikan amaran kepada lagi 25 tu kan saya tidak akan teragak-agak untuk membatalkan lesen kamu kalau terlibat dengan elemen-elemen yang jenayah yang menjahanamkan ekonomi negara kita. Ia maksud kejakunya Baom Pengarang Berita udah ya tinguluk pengerami jalinan mesra Telekom Malaysia TM Sarawak ba Indo Upis Polis Pelilih Benua Kuching. Sama bisa datang nguluk pengeram itu ianya pengurus besar TM Sarawak Abdul Rahman Taha. Alaya bisik berandau pasal kerjasama ngau TM PDRM tidak mutar ke kes encuri kabel ngau kerban ti empu TM tingujung ke servis arus penyambung terjanggal bas kedandur. Baom pengarang berita kesama ACP Ashmon megak madah ngagai mesin mayuah pasal kes nipu ari kangau telefon tim majak nambah. Ko ia bat tahun tu bisik 556 itik kertas pansia udah dibuka timungkur pengerugi 29 juta ringgit enti dibanding ke bat tahun Siti Nyen kemari semina 365 itik kertas pansia dibuka ngau anggar pengerugi ke buliah 12 juta ringgit. Hari pemayu report ke diterima Rabania 134 itik kes udah mujur diputar ke tahun tu. Aku Bumawen Madah Kediri, mumpuk dulu.